A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu kita lagi dan insya-Allah pada kali ini kita akan membicarakan tajuk berkenaan dengan 6 cara mengurus marah berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita marah, maka sudah pasti syaitan akan dekat dengan kita, dan sudah pasti hanya dengan mengasihi Allah dan melaksanakan langkah-langkah dan ajaran daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita mampu untuk mengawal kemarahan. Kerana saya percaya semua manusia ada tahap kemarahan yang mengikut peringkat masing-masing. Sebab itu apabila kita diuji dengan cabaran, dengan dugaan, sama ada daripada keluarga, sama ada daripada masyarakat dan orang lain, maka kita kena ikut panduan-panduan seperti yang saya sebutkan ini, iaitu pertama, tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita marah, pertama sekali kita kena membuat perkara yang pertama, zikrullah, ya, dengan mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua kebaikan apabila kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita marah dan dalam masa yang sama kita ingat kepada Allah Taala, insya-Allah kita akan diberi petunjuk dalam membuat pertimbangan. Ini berdasarkan kepada Al-Quran surah Al-Kahfi ayat 24 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadza rasyada. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, hendaklah disertakan dengan berkata insya-Allah, dan ingatlah serta sebutlah akan Tuhanmu jika engkau lupa, dan katakanlah mudah-mudahan Tuhanku memimpinku ke jalan petunjuk yang lebih dekat dan lebih terang daripada ini. Surah Al-Kahfi ayat 24. Masya-Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan, bila kita ingat banyak-banyak kepada Allah Taala, Allah akan beri kita petunjuk dalam membuat pertimbangan. Yang kedua, apabila kita ingat kepada Allah, hati kita akan menjadi tenteram. Sebab itu dalam Quran Allah Taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Tuan-tuan dan puan-puan, yang bermaksud orang yang beriman dan tenang tenteram hati mereka dengan zikrullah. Ketahuilah dengan zikrullah itu tenang tenteramlah hati manusia. Insya-Allah bila kita ingat pada Allah, kita banyakkan istighfar, zikir pada Allah, hati kita akan jadi tenteram. Yang kedua, cara untuk mengurus marah yang kedua adalah dengan menukar kedudukan. Seperti mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat pernah menceritakan, di antaranya Abu Dzar radhiyallahu an, Rasulullah pernah berpesan kepada para sahabat, apabila ada di antara kalian yang marah ketika berdiri, maka duduklah. Sekiranya masih belum hilang kemarahannya, maka berbaringlah. Hadis riwayat Abu Daud. Ini menunjukkan kepada kita kena tukar kedudukan. Jangan duduk di tempat yang sama. Baik. Yang ketiga, cara nak mengurus marah adalah dengan kita bertenang dan berdiam. Abdullah bin Abbas meriwayatkan Rasulullah bersabda, apabila ada antara kalian marah, maka berdiamlah. InsyaAllah kita diam, kita jaga lidah kita daripada berkata-kata, dan kalau boleh elakkan daripada komen perkara yang negatif, dan kita lebih melihat dan mengambil pengajaran, itu yang lebih terbaik. InsyaAllah kita akan selamat. Yang keempat, cara untuk kita mengurus kemarahan adalah dengan menyejukkan diri dengan mengambil air sembahyang, dengan berwuduk. Sebab itu Rasulullah ada bersabda, apabila ada antara kalian yang sedang marah, maka berwuduklah. InsyaAllah kalau kita dalam keadaan berwuduk, dengan keberkatan wuduk tadi, insya-Allah
Allah akan pelihara kita, Allah akan sejukkan diri kita dan kita tidak terlalu marah, dan mudah-mudahan kemarahan itu akan hilang sikit demi sikit, insya-Allah. Yang kelima, cari motivasi. Misalnya mengambil motivasi daripada Al-Quran tentang kelebihan menahan marah dan memaafkan. Antaranya dalam Quran surah Ali Imran ayat 133 hingga 134 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaziminal ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dan bersegeralah kamu kepada keampunan daripada Tuhanmu dan syurga yang lebarnya seluas seluruh langit dan bumi yang disediakan bagi orang yang bertakwa, iaitu orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah, dan orang yang menahan kemarahannya serta yang memaafkan kesalahan orang lain. Masya-Allah, tuan-tuan ya. Ini maknanya Allah Taala suruh kita menahan kemarahan, ya. Jangan lepaskan kemarahan, ya. Jangan mudah kita maki hamun orang, jangan mudah kita komen-komen negatif pada orang. Walaupun orang tu buat salah, kan lebih baik kita memaafkan kesalahan orang, kan. Apatah lagi orang tersebut ya tidak sengaja ataupun dalam keadaan leka dan lalai, maka kita lebih terbaik kita menasihati dengan kata-kata yang baik, ya, memberikan teguran yang membina, insya-Allah. Sebab tu Allah Ta'ala suka pada orang-orang yang melakukan kebaikan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah menyayangi orang yang melakukan kebaikan. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, cukup sekadar itu saja. Ya. 6 ya. Yang terakhir adalah dengan kita memaafkan. Yang keenam, kita memaafkan. InsyaAllah bila kita memaafkan orang, mudah-mudahan ya, orang pun memaafkan kita. Antara amalan sunnah yang dituntut untuk kita buat sebelum tidur, kita memaafkan orang. Ya, sebelum kita lelap malam ni, kita maafkan semua orang. Ya, sama ada yang telah buat kesalahan yang zahir ataupun yang batin, sama ada yang kita sedar ataupun tidak. Insya-Allah, ya, bila kita maafkan orang, hati kita akan jadi lapang. Ya, bila kita maafkan orang, hati kita akan jadi tenang. Ya, tak ada siapa manusia yang tak pernah buat silap. Ya, tak ada manusia yang dia suci. Manusia yang suci itu adalah hasil daripada pernah melakukan kesilapan dan kesalahan. Dan apabila dia melakukan kesalahan dan kesilapan, dia bangkit. Dia bangkit dan dia memperbaiki diri. Dan insya-Allah, ya, orang yang memperbaiki diri pada jalan Allah, Allah akan bantu. Allah akan bantu dan Allah akan berikan ilham. Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan yang menjaga kemarahan kita, ya, apatah lagi dalam musim-musim sekarang ni, ya. Masing-masing suka post ataupun share dalam Facebook ataupun WhatsApp kata-kata yang saya kira cukup tidak elok lah, ya. Maki hamun orang, marah orang, labelkan orang, tuduh orang dengan tuduhan yang tidak sepatutnya. Sebab setiap apa yang kita kata semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Ta'ala nanti. Bila kita beriman pada Allah, kita kena jaga kata-kata kita. Innama yu'minu billahi wal yawmil akhir falaqul khaira aw liyasmut. Kalau kita beriman pada Allah dan hari akhirat, maka berkatalah yang baik-baik, dan kalau kita tak boleh berkata yang baik-baik, maka diam itu lebih baik. Sebab apabila kita diam, kita telah menjaga sebahagian daripada diri kita. Kita telah menjaga, ya, iman kita. Orang yang berkata-kata yang baik ni, insya-Allah, kan, hidup dia akan selamat, hidup dia akan tenteram, ya, tidak ada dendam, ya, tidak suka cari musuh. Dan begitu juga kita nak supaya orang berkata-kata baik dengan kita. Dan apa yang kita nakkan dalam hidup kita adalah keharmonian, ketenangan,
hasil daripada diri kita juga, insya-Allah. Saya kira cukup sekadar itu sahaja pada kali ini. Saya mohon ampun maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap bicara. Jadi saya doakan tuan-tuan dan puan-puan dan kita semua diterima amal ibadah kita dalam bulan Ramadan ini, dan insya-Allah ya, kita dapat istiqamah dalam melakukan amal ibadah dengan penuh tekun dan mengharapkan keridaan Allah Taala. Sebab itu Rasulullah SAW bersabda, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Yang mana bermaksud barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan ihtisaban, ikhlas mengharapkan keridaan Allah Taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, Allah akan mengampunkan dosa-dosanya, bahkan dosa-dosa yang terdahulu. Mudah-mudahan insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan ambil kesempatan dalam Ramadan kali ini untuk kita perbaiki diri dan kita membentuk jati diri kita dengan amal ibadah dan istiqamah, insya-Allah. Wallahu alam. Sekian, bertemu kita lagi pada masa akan datang. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.